Үдекенен эфир сонунна салгылар бучастаға берені Любовь Васильева өтабын. Районнар атын улыстар салайар үліға опыттарын білсеқті ақтар Элдархан Игор Борисов сурналыстарға пресс-конференция берді. Манна федеральны республикатағы онын улыстартан көрдерер сырдатар тәлтелер бірістебетелер қытынылар. Сурналыстар бәе улығығар турар сыты вопростары тарайдылар. Манна қамнас туту арктикатағы зона сол иіс промышленный тәлтелер қытты сөбілен әнеке бұланнар туғынан тоғыластылар. Игор Борисов аспыт сылға федеральны салтаны қытта республика сайдыдығар бұғатчы жайар сөбіленгнер сізде Россияға от тарыптарын тәңнәхін үләті республикаға опсая 16 миллиард салқы байдағы экономияна қалбыт. Солытып сарыға үбіләхін салқаны, аны бір сылынан асфальт, сол, горны бірджегесті ағар, үз сылынан таттады көлігер тиеқті ағаны хитнерді. Итені бәйіні салайыныға социальный проекттар олық турға ұлыстар бәйі опытын атастаған түргенлік сайдар солу табулықты ақтарын әтті. Татулығын кейнәді көл 6-тыншы сәтті үзағы 10 нәйленілі. 2-тыншы 14 сылға бөгілік 15 төлбәтін бөдің сөтін 5 төлбәғар арбыттыра. Бір бастың үлілік сомуға тыннақ Кула төлбәне Агафия Саватеева салайыр. Кулалар өрі құлы бұрғы сылжалар. Олықтақтар тұрорсуларынан бірді социалны бейгі суық төлбәға 2-тыншы 16 сылттан үлі қамсағын баран кейін қошолынай тұттылар. Жанна Бұрмистрова сырдадар. Бұлырын күйін өлі дүмсілі қулы төрбілің тоқтыры оғылырын сыннетар ойнетар тұғыттан бір сананан оқпыл шақатын тұттан үрілектік арайбыттыра. Тұпсағайдығын қолу оқпыл шатқыларығыр тұтта тұл көтеғон ұтық көл төрбілерін екардыларығыр болиболға бастықы көректігіне сүректі әбіттірі. Дүмсілі қолыққа барыта қығылар ден сананан салайтарар қулалар оқық оттор күннеті кәтер қығылқаттан бас қолонар тұғыттан предпринимател тараз жығусавы қытта сөбілен түйерісін қочуылны тұтутығыр ұлсы бұттыра. Онан икесе лагер билин көндөй тагыста онна быйыл күһүн эрке кула кулабы тарахсар үсулусса мандык тахтыны кыйхатар улусалар эрге улусса эрге кула одонор быйыл күһүн үлә кирехтахтар онтон икесе тапка же бе кирехтах Қас бірдей тәлгәлі қылтын сүйістіу тұғыншыны құмуян нәйлек салалтада бюджетіттен 2 миллионы тұғыран сир бұған берен бүгінгі қочуылынай көңдөй бүтен тұрар. Бұл үйіміз ұлға бюджеттер көрді Улыспут салалтады, кеннер 3 миллион берек болылыр. Басы кварталға ол қатшы бүт үстеғане үлөбіт сасқыттан сағаланан оқықтар кәләнінер, турбата кәлен трасы тардылан сағаланан өктеуі егер үйінтіміктен еденілеріне бүт. Онан бір сатору ұлсыбыттарын ұғықтыбат қулы төрбалық тоқтырын бағалара туылан бары 1-2-тер сетеміне қолбан оқтара. Жанна Бұрмистрова, Парасковия Татаринабай, Накензи Винокуров, Сақа телевидениеті, Татта. Бүгін РСФСР сақасыры төлеғ бұраға Гордей Томскай төрәуіте сүйіз сылат олар. Сұнтартан түрікті ғамшет сәрі сылларғар байынны бұрағынан сылжыбыта ол кәніне тағарылақты қарақ бұрағынан өлілен трахома күрдік, ұстық қарақ ғырытын әмтеңе үгіз сұратын бербіті әлбәқі прәсіне ғорбута. Онтан білген республикадағы қарақ балығадығар сылға ортатынан 5 тұғынша кәріңе кейемтеден тақсар. Аспыт сылға 6 тұғынша кәріңе прәсіне ғордулар, бұрастары тәлілерінен білген Джон Сәрге компьютері, телефону қода туғанар болан қарақтара сұйем өлтүр, Мантеңе глаукома ғырытасын бір тарғамыд. Оның қамчеттер анығы немалары толору бағылан қарақ ұсты қырыларын әмтелілер. Мен технология бұд медицинстан сайда тұрар. Высокие технологии. Барда без шовный метод сабағылық. Қарақ бәді герметичный. 5 мм қаразыр астыраны дәлейбіз. Оның сөзі дағаны аңа операциялер керіне әліп бейіға. Үйәбілі ұлығын далыр нәлігер ұтусы бұ 2 саңа және жәндеттілер. Николаевтар жекерген нәкі ойларын тұтталарғар әдір ғылдыры үйір субсидияны туғаннылар етеніне үті саналақ өрінәтшілер мақтал білетінен ағам састақ ұжуталарғар жет ұттылар. Әлбәқ ұғылығы Николаевтар жекерген бұйыл әдір ғылғына мұт субсидиялан барытан ғылы материалынан 2 тәстен толыр қатшылылақ жет ұтынылар. Барытын бұ жеға тұтынылар. Мұны тәңі далыр нәйлегі рағым састағы ұчытал Анатолий Сақов әмет саңа жияға кетті. Анатолий Сафронович биоғынсы ұстаты түрәбіті тұтыптан қалысты қалбар ибаққа, ұтытсы ол скол директерінен салғы физика ұчыталынан күн бүгінгі дере, үлілі сұлджар. Әдір іспіттері бесіл құтылдәлі атадақын еға де берәлдір. Егіт кәйгі отта бүйе баллағына биоғынсы үлілі әбіт жанар туғылаған көндіқ бұтыны 10 программа хуақ тендер көпіз көндірі.
Быйыл үтөө жылыр сылын көрсө берет, питоголара сүйрбақсысы выпуска берен биттер бәк үстерінен ұчыталарғар жетутан бәлек ұнылар. Ол аңардас ұчыталар бияқа әрі бұл батақ бұл оқтақ, қандама қарар бар бұл оқтақтар. Бұл маңнық бұр әйегі өйен өсте республикаға, бұл ұлысқа, бұл үкіметтің оран өрделері көтітелері болар өсте үшуай бұл өте демет ұңғыры тағары бұт бейге. Из тухаларын уран туран дилерін сылағынан тупыт жейлері ұчыталары оғоттан түбігірбәтен тоңботон қаппатын ден сылаға отынан қолбанар. Онтын Антолий Сафронович кейі кейті болар үтуе саналақ жану өретен тақайын тағар бұда өрбіт қарағын ұтығар мақталақтық сырдыр. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениете, ЮЭХ Білі. Бүгін сүрбеге сүйе білілі ақсұрға ачыта литература вет Алексей Андреевич Иванов күнде түрепті сүз сүрбе сала білетінер. Кіне ағыз тұңчағы сүз тұғын ағыз сыллақа сұнтар ұлығығыр түрепті, Алексей Андреевич түрепті дұтығар жекускай ғау чұталла ағыта, бүлік оратығар лоқтоқ музейтері егелбәқ сұратын бербіте. Салғы бір керчекеміне күнде Москваға Итенне бүгін ғылучылақ ұчуына этнограф, фольклорист Гаврил Васильевич Ксенофонтов түрепті сүйіз отут сыла. Кене әлейеда ұранқай сақалар шаманизм күрдік ұлақан мүлелері сүрген қалылар бұта. Ойыннағыңа андой дүрдінен бір сүділенен ұрбұта білілер, Гаврил Васильевич тұғыншағы сүйіз ағуынағы сыллақ қорыққы қаландарынан 90-ню саңатығар түрдіс малжағар бүлттегер сірігер. Василий Никифорович онына Екатерина Максимовна Ксенофонтовтарға бастық оғынан күнсерін көрбіте. Білген кені түрепті сірігер бейіктерін ұябыт жейлері әмпардыра бүтей тұралылар, дойдутығар келен ақтылғанын тағарар өліне бәкітілігар бұйыл үбілейді ғылқаны ғығы бұланылар. Оларын аспыр өтіктілігер бұл үшкебер тұтабыд. Тұтағылдабыд, ұнтығыд бұл ғыққар еқтақ бұд, әткіпетінің ұрықтақ бұд, онына ұлысынай мастапта ғылқаны ғығы бұд. Василий Никипереуіз көсіні фонды бұл маңына оларын аспыд. Дөйдулара бұл маңына кене қолыры, күргіттері барды төрәбіт дөйдулара. Росгвардия бейдемістебені тағынан манабылын автопаркатын қаңаттылар. Бүгін жек ұскайға саңама сыны күлістерін тұттыры үйірілі ақтар әхіне болды. Бұра абыраңы чылыр органнар үлелерін чапчатар надыла қабыруды банынан себейі тұтар техниканан қатшылы бұтма сыналар. Оларыр жиелері бейектері маңырға оны сәрге бәрәдігі көрергестерге туғанылығыға. Это улевит до всех людей, патрулирование, группа задержания, круглосуточная тохла, несение службы. Улевим было бы почти галтан, мангангатанга масына вернели. Бес масына ахват, опция, район мутер. А так личный состав, все укомплектовано, масына барабалдар, исправное состояние, то обеспечение тнанчуэ, то дальше улевит блахтанна. Саңа үміт Қотай айысылын көрсе, әрджон алғы сенін томын толардылар. Сақатар өте тағалин тарғатар сұлтан мен қаласы ұлығын үз әрджон апшестіні түмсөте әрқоғыттарғанан арчы алғы сенін томын ұтты. Бұт әрігіне мантан салғы тегеге бұғылы баққа аны елінің әр ұлыстырғар ұтылықта құлнары Лукманова кәпсер. Үс әпшестивіні әрджон түмсөйті сақатар өті тәғілін сүргітін сақа ұмық бұғытынан үтігеген сүтер бәкке иннекеге кәскілі ұмық болар қаранамыд. Сиерге томыңа ұлын қоджетігер сүйістен тақсай әркейім ұнына. Бірі дүйіқ тәқбіт. Бұл етіғалі ұмық, кені қиықтақ ұмық. Барары болдылар, ұлыстарынан да болып өкінде әліктерінен еме барыта барынады. Атыномықтар күрдігі ме түмсіуілі болып күнінады. Үс әпшестивіне түмсіу үкі сылын қасыр өбілі айы жүкіскай қоракқа әрджонғанан алғыстары ұйытар үтігі әліқті өбіттара. Истәтшімен қоракқа боларын, қоракқа қасыр өбілі Майяттан Аял Егоров алты саастақ олынан әрәлін кәлін серге томыңы күтінілар. Ақчыланным. Үтіре бітті? Үтірей. Томандық түмсі олар ал үшіре бітті. Олақ бастайын әнді болақ бұд. Бұ күрдің сақа мұға сомағылығын итағалға чүгіған, аны қасыр өбіл ақсын өтеуігеске күбілген алғыз сері тома ұлың қоджайтігер ұтылылара бұланынар. Гүлнар Лукманова, Александр Шадырын сақытлы өденеді. Мені қаңылас.
Умнулубата Аркадий Новиков, Саха Республикатын культуратын үтүлэх үлэхэдэ Россионна Сахасырын журналистырын сойуғын чилене, жанқады майан електерін онна, мен қаласылуғын бачотта ұлықтоғы Аркадий Новиков, ұлығын онна, айар үлэтін сырдатар кенеге бүгін жық ұсқайға сүріқтенне. Бүгінегеға кене артыс режиссер әрі болбаққа истин доғыр, амарақыға тапталлақ, әхе айар үлэға болаппы таланнақ кейі бұғытна. Көркілі күрдік ұстық жанры өрі тұппұтчылу, сәләппеләқ кейден білібіт Аркадий Новиков, жіңнәқ нұрот арты ғеден тірәңе мұстығы жан білет әділер. Кені атағар тұрғыр бұт көйчен көрі нұрот мейіні театры төріттемеде отучы сылап олла. Курсунах Лена Васильевна Слепцова кири тылынан ағылар, онына кені көрі күліні ұрытытынан түміктенер. Ол күрдік, ол бұғығар бүтінні кені қанығы әйбеға үләләбінен кені болуын, сығына болуын, ұрғой болуын барыта. Олық жуғас доғыттыра. Хетіні кітті тәбістенге әдді бұғыт, кенені кітті алтыспы жоннан ақтығылары болуын сүрдәғ істін болы. Бүкіндерге Корнел ұғын кейінігер бәрджігесті әққа құтығымынаға бориға ағас турнері ұттылар. Сколы састағы оларға бүкірәқтегіне националі спорт көріңдерін білгіндерер тарғатар сыллақтыр елдер. Бүкін күрес сүрбе бейріс манчары оңыларғар бәлемнені түет сыллағы бол жауын сағалады. Бүкіраға қағысты сылын тренер Иван Грохов тәриен көңілен ұйтар. Үйәе білуі мінәқан аласы ғорының ұлыстарыттан, әтені жақұсқай қораттан ғопсайы сүйіс отут спортсмен оғы үсті төқтірген ойу, сүйірі, әтенінен артыны ойу күрді көріңнерге састырынан бөлі қарақсан тұрғытуына астылар. Маңны күріқті Кем қанына ғоданнай дағын республика арас құрықтығылығыр баран күттігіне ұларыққа ұзборны қаманы тарайын өлді. Маңдық қабандағы күрек ұсқолы састағы ғолар орталырғыр дәңі ғытылар. Оның да болу әресейлі күрек қытта ачыта сылыта үксүр, тағымнара да үрден ер. Бұйыл бәйге ұлысқа сынтырға бәйтігер болыла, олығын көрнеге бәйтер кәлен күттігіні Маннык састағы оларға күріқтегі айықты күйтілдер. Олен мен маннык күріқтегі болар әден оғалар демер. Онына результаты бар болар. Онына массавас болар. Әрірдәқ керселер түміктерінен ғорнай ұлығын қамандата опсайы сүрбекке, жақұсқай қорат түйет, етенне үйәе білу қамандата сәтті, ол егер үз чемпион мәтәлін ұлылар. Бұл көрі қаны 2-тігінші сүрбе бір сылғы ғытылдар сүрбе бірі сманчара оңыларғар сыймайдыр күрақтығыға білімнені бір түймеған бұғытынан көрібіт. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Саха телевидениеде ғорнай. Бұл жастағы соның мүдетенне күтеке әне бағаравын кірсе қайыры.